Komandan Jeral PNTI Komisario Faustino da Costa Hatolia Hirakne ba jornalista sira tersa semana iha kuartel Jenderal Fatwa Dadili. Relasiona ho nebe ne mak elementu polisia no forsa defesa rumate Karau Timur foi na kribas munisipi Manatutu. Faustino hateten nia parte sedaksimu relatori rumah husi komando Penteli munisipio relata kasu refere. Hau dien dali datang katak peniteli tu agor hau sirau kentan del turis komunanti munisipi hau konfirmas komunanti munisipi mus la la Antes ni mos deputado sira i hau mafukun parlamentu Nacional lamenta hau atitudi membru polisien o forza defeja ne memak diskonfia tiru komunidad ni animal sira i ha tempo estado emergencia. Deputado sira mos su komandu pente aliatu loke prosesu investigasaun Napoleon Xavier Juvial da Costa, GMN.